No ces twb 4 moos tsaus ntuj lawm, ces Nplog mam li tuaj. Nplog mam li tuaj, Nplog yuav tuaj muab wb qhov niag nab npab ntawm no them. Qhov niag no loj loj aiv, wb thiaj tias swb swb ces muab nws them kiag kom ib nyuag ho du zog, du zog me nyuam ho paub nyob no ces tseem kom lawv tuaj muab nws them. Ces kuv tus txiv nws khuv khuv xim. Nws khuv khuv xim nws lub zeb ho no ces nws dawj na. Zoo na, hnub no uas kom cov kwv tij los tuaj muab qhov no them, kab nroo, muab them kom thiaj li uas ib nyuag khw nyob zog ces kuv tab tom tsoo kuv lub zeb ho. Zeb ho no qhov kuv ua, qhov kuv kom tib them rau sij mas kuv ev deb los rau zeb ho, kom kuv tsis ua tsis nyoo cia them npog. Zeb ho puag teb chaws mus loos, es puag nram hav dej los. Nws lub zeb ho zoo heev na, ces kuv xim ces kuv dawj kom tau. Thaum ntawd muab, cia li muab ua npog rau hauv no lawm. Ua, tsis tawm thiab. Lawv mus noj ntses Pam Mooj no, nws mus ib zaug nws ev tau lub pob zeb no los faj kuv xwb na. Yeej tsis tau ntses rau kuv noj li, noj tag nram hav dej lawm. Pob zeb ho zoo no na. Zoo yog tsis pom koj hov li mas. Hov mas, kuv twb hov yaig tas no los. Thaum ntej mas nws yog lub kheej kheej xwb, qhov yaig yaig ntawd yog tsuas hov xwb na, tsuas hais na. Hov yaig tas. Tiaj tas. Dawb hlo lus. Thaum ntawd cia li muab them rau no kom hov thiaj li tsis ua zog no ces hnub no mam li muaj li peb los, no, tsib los tsib ham, rau lus ces ho luj me. Kuv ev los yog ua 5 xuab moos kev na, no na. Qhov kuv xim no na. Tab tom nau phi das thiab. Coj kuv yug mus saib nau phi das no na. Na, los pem no nco pab koj. Tab tom. Tsis tau laib os los. Ces swb swb tau zoo. Tab tom ua phi das. Phi das no yog lus Meskas hais cov lub yim kom twb qhia tsis nco qab lawm. Phi das no. Saib qhov lawv ntaus tas ntej. Saib saum no. Tas ntau. Thiab kuv mam li ob hnub peb hnub no ces lawv ua tiav thiab. Wb tias ua kom thaj rau wb noj peb caug no tab sis mas cia seb lawv ua puas tiav na. Muaj lub hoob, kuv yuav ua studio koj. Koj lub no, koj yuav ua hoob av no. Ua lawm ntshe, lub no ntshe tub thiab tus nyab lub txaj as. Npaj tub thiab nyab xwb lub no na. Ces sab nraum no yog qhov wb ua noj ua haus, ces lawv tseem ntaus qhov no tas zog. Twb yuav tiav thiab, tej hnub no ces tiav lauj, hnub no tshuav hoob nab sab hauv thiab hoob txaj. Koj mus yuav koj mus tos me nyuam los kiag mom. Peb mus kheej los? Koj mus yuav qhov twg los? Los? Lawv mas lawv tsis paub hais cas lawv ua tsev no lawv ua sai sai xwb, thiab lawv ua mas zoo nkaus li yooj yooj yim rau lawv xwb na. Ho yog yus ua mas dawj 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 mob laug tas yeej tsis tau li. Tib pliag no xwb ces lawv ua tiav lauj qhov no. Nag hmo ib hnub thiab hnub no xwb lawv twb ntaus tas no. Nkawd ob leeg xwb nkawd ua sai kawg li. Ivy ntej kis dub. Ua, los pem no lawv cem koj na has. Los na. Tseem swb swb tas tsis tau tu li na. Tseem tsis tau tu, tsis tau cheb. Swb swb no ces ib pliag lawv ua tag mam cheb mam tu. Koj caij tsheb los? Ua li no. Tsis muaj nyiaj ces ntaus cov pheej pheej yig no xwb na. Ntaus cov phev das pheej pheej yig no xwb. Ua nqaij nqaij li no xwb os. Lub tsev no nws ho, twb ua tau nws ho tsis xwm fab xwm meem ces sab nram no nws ib nyuag qis, nws qis ces lawv yuav tau ntaus, ntaus mus rau luas rau qis no, ntaus nqis hav no, ces nws ib nyuag qis zog thiab, nws tsis xyuas zoo nkauj heev lawm tab sis mas lam, ua li lawv hais lam yuav li no lam siv li no. Yuav tau muab cov niag suab puam no coj los hoos rau hauv no ntej los mam li the. The ib nyuag qho me me no kom ho txhob los los aiv, kom ho ib nyuag xis nyob me ntsis. Qhov tiag ces thaum nws fab tuaj thiab ho ti ti tsev ces nws fab ces ho tsis xyuam xim nyob. Thiaj li tias muab nws the kiag kom ib nyuag zoo xis nyob tso no. Tsis aus puas mus ua si yog li na. Keej sav tsis aus xov tooj keej tiag tiag. Ob peb leeg ces nyias ua nyias txoj hauj lwm li na lawv na. Ib tug ua qhov no ib tug ua qhov tod li. Nplog tias hlau tsis txaus no es kuv tus txiv tseem tawm mus yuav ib qho nyuag hlau me me rau lawv lawm. Los txog ntawd thiab, koj yuav cov dab tsi los phob? Hlau tua los? No yom. Phem das. Lawv tias ib kav no mas mam txaus thiab no na. Kuv tus txiv nws txawj txawj khiv laij ces nws laij, nws tias nws laij tag lawm nws yeej laij haum haum li lawm, tab sis mas ib sij khiav ib lwm ib sij khiav ib lwm xwb. Cov thwb phem das. Hlau ne, koj tias koj laij lawm ne. Tsis lees kiag li na. Ua seb es yuav tiav li cas. Peb hnub saum no mas, hnub no twb vas thib 8 los phob? Nej vas thib 9 los vas? Thib 9 los no. 9 ces xib, tag kis no peb txim ntxaws no 30 ces neeg kis, ces txiv kaus ntawm no thiab. Ces wb tsoo kuv tus tub yuav nrog ntxeev no hauv mas. Pais me ntxawg, tsis hlub ib phob os. Txhob kom lawv li lawv cem koj npawg Hej. Hoo phaj, pais, pais. Los kuv mus, pais lawv txhom koj lawm. Lub caij no ces muaj noj muaj haus thiab muaj nqaij noj tas li xwb. Ib pliag no tseem mus koom tus txiv laus thiab niam laus nkawd noj peb caug thiab. Koj ua koj ntses koj lub duav sav ces tsis zoo yuav li hos koj txiv. Ib leeg xwb yuav tsaws daim xi mas loj loj no no na. Koj tsum xav txog koj lub duav thiab mas. CL นี่บ่เป็นค่าแล้วเด้ Nce qhov twg? Nkawd ho muab cov nyom no ua no tas los? Ua los, nkawd ua yooj yooj yim xwb yom, paub no kom nkawd tuaj dob cov nyom. Nyom fab ti, tsis yog tias xab neeg nquag, lawv tias neeg nquag. Lawv cov neeg nquag no ces ua tsis los nkaus tib pliag yooj yooj yim xwb na. Ho yus cov neeg tub nkeeg no ces yuav nthuav qhov nyom xwb los nim saib mus saib los nthuav 80 lwm sau 80 zaus. Nyom yeej tsis txawj tag mas ua sib ceg ua sib ceg na. Nquag kawg lawm ua. Vim nej mas vim nej phem phem li thiab. Hnub no vim nej mob mob taub hau nej tsis mus kawm ntawv na. Koj li nyiaj ne? Leej twg muab rau koj? Koj muab los? Nyiaj puas ntau? Puas ntau? Tsis hais koj li nyiaj puas ntau na? Nws hais tias nws tus xaum khau ntau ntau nws no ces nws nco ntsoov hais tas li li na. Ok, ua tsaug na, ua tsaug nej los koom nrog wb niam txiv los ib nyuag pliag na. Es cia ua ib hnub puav no seb tiav cas no ces mam li yees rau nej sawv daws saib dua. Hais mus yog muab hais ces peb tsev yog tsis yog tsev ho yog pheej suab xwb na. Lam thaij mus sis no rau nej sawv daws saib xwb kwv tij sawv daws. Es ua tsaug yog, kom sib ntsib dua lwm lub sij hawm na, ua tsaug ntau sawv daws os. Hais Vim na, bye bye os. Bye bye. Bye bye. Ua niag los tas lawm. Mob taub hau, mus nyiag ntawd.